Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Kingshot videosuyla tekrardan sizlerleyim. Bugün size ittifak kavgası ve tüccar imparatorluğu etkinliğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu iki etkinlik eş zamanlı bir şekilde oyuna gelir. Bu arada videoyu beğenip kanaldaki videolara yorum yapıp sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz kanala abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi ittifak kavgasından başlayalım. Daha sonra Tüccar İmparatorluğu'na geçelim. İttifak kavgası arkadaşlar 6 gün süren bir görevler yaptığımız ve bu görevlerin karşılığında ödüller aldığımız ve sıralamaya girdiğimiz bir etkinliktir. İşte birinci günün görevleri, ikinci günün görevleri bunu en güçlü vali ya da SVS tarzı etkinlikler gibi düşünebilirsiniz. Tabii ödülleri biraz daha düşüktür ama bizim işimize yarayan şeyler var. Özellikle düşük yatırımlı oyuncuların hata yapmaması gerekiyor ve doğru bir şekilde oynaması gerekiyor. Şimdi ilk başta yapmanız gereken şey şu. 6 gün boyunca kesinlikle bu aşağıdaki hedef puanını tamamlayın ve aşağıdaki sandıkları alın. Çünkü buradaki görevleri yaptığınızda size inanılmaz bir şekilde çok güzel bedavadan ödüller veriyor. Yani zaten her gün buradaki elmasları alsanız bile 20-30 bin elmas sadece bu etkinlikten alıyorsunuz ve ekstra buradan tılsım kılavuzları, bir sürü kaynak ve hızlandırma da elde ediyorsunuz. O yüzden kesinlikle herkesin yapması gereken ilk şey bu 6 gün boyunca buradaki sandıkları açmak, hepsini elde etmek. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikte şöyle bir şey var. Biz genelde petlerimizi geliştireceğimiz zaman petleri geliştirmek için doğru bir etkinlik bulamıyoruz. İttifak kavgası etkinliği petleri geliştirmek için gerçekten ideal bir etkinliktir. Düşük yatırımlı ya da para yatırmayan oyunculara benim en büyük tavsiyem buradaki Subay projesi gibi ödülde 50 bin elmas veren etkinliklere birikim yapıp burada birinci olmanızda. İşte ittifak kavgasının güzel kısmı bu. İttifak kavgası 6 gün sürüyor ve 6 gün sürdüğünde bize subay projesi ve silahlanma yarışı tarzı etkinliklerle eş zamanda geliyor. Siz aynı zamanda hem ittifak kavgasındaki görevleri yaparken hem de aynı zamandaki subay projesi görevlerini yapıp iki etkinlikte de ödüller kazanabilirsiniz. Mesela bir gün subay projesinde işte donanım tılsımını arttır, mitril kullan, asker eğit görevlerini yaparken buradaki görevleri de bakarsanız yine mitril kullan, asker eğit görevleri var. Aslında siz subay projesi oynarken bir yandan ittifak kavgası da oynamış oluyorsunuz. Yani buradan 50 bin elmas, ekstra burada da birinci olabilirseniz eğer size buradan da 30 bin elmas ve ada parçaları verecektir ve yanında bir sürü has altın ve mitik parça da verecek. O yüzden bu etkinlikte gün gün neler yapacağınızı bakarken kesinlikle oyunda yanlarda gelen yan etkinlikleri de kontrol etmenizi size tavsiye ederim. Mesela subay projesi bittikten sonra silahlanma yarışı hemen başlayacak görüyorsunuz. 6 dakika sonra. Bu bittikten hemen sonra tekrar subay projesi başlayacak. Eğer bu etkinlikleri eş zamanda doğru bir şekilde kombinasyon yapıp oynayabilirseniz iki etkinlikten de yüksek ödüller alırsınız ve elinizdeki malzemeleri en doğru şekilde kullanırsınız. Biz de normalde bu etkinlikte bir uyanıklık, bir bug düşündük. Şöyle bir şey yapabiliriz dedik. Şimdi bu etkinliğe girebilmek için liderlik tablosunda ilk 20 içinde olan ittifaklar katılabilir. Biz eskiden farklı bir oyunda şöyle yapıyorduk. Gidiyorduk 18. 19. sıradaki Farm ittifağa giriyorduk. Orada direkt birinci olup 30 bin elması alıyorduk. Ama maalesef bu etkinlikte bir puan sınırı var. 20 milyon puan yapılmasını istiyor ve maalesef bir oyuncunun bunu yapması pek mümkün değil. O yüzden o taktik asla işe yaramıyor. Onu yapmaya çalışan arkadaşlar varsa zarar edeceklerdir. Siz benim söylediklerimi yapmaya lütfen devam edin. İttifak kavgası genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Zaten bunun dışında çok fazla ekstra bilgi yok. Burayı kazanıp kaybetmenin ittifak olarak ya da şey olarak aşırı bir önemi de yok. Siz bireysel olarak bu etkinliği oynayıp maksimum ödülleri almaya çalışın. Eğer elinizde yeterli birikim yoksa dediğim gibi sadece buradaki sandıkları alıp etkinliği bırakıp birikim yapmaya devam edebilirsiniz. Şimdi hemen ikinci önemli kısmımız Tüccar İmparatorluğu'na gelelim. Tüccar İmparatorluğu'nda bizim iki tane kervanımız yani böyle şeyimiz var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bize R seviyesinde ödüller veriyor. Burayı elimizdeki biletlerle yenileyebiliyoruz. 5 biletim kaldı. Eğer 5 tane daha kesin yenilersem garanti SSR verecekmiş. Yine R seviyesinde geldi. Burayı yeniliyorum. Bu sefer SR geldi. Ödüller biraz daha güzelleşti. Ama ben istiyorum ki en iyi ödülleri alayım. O yüzden arkadaşlar yenilemeye devam ediyorum. Şu an SSR geldi. Bu bizim için gayet iyi bir seçimdir arkadaşlar. Has altın veriyor, tılsım veriyor,
Zanaatkar vizyonu, mitik ve elmas gerçekten çok iyi. Bunu hemen gönderiyorum. Şimdi ikinci kamyonumuzu yani kervanımızı göndereceğiz ama burayı yeniliyorum. Tekrardan. Evet, tekrar bir SSR geldi. Ama ben burada şöyle bir oyunun bize sunduğu bir imkan var. Yardımcı ekipler diye bir şey var arkadaşlar. Yardımcı ekiplere hemen şu aşağıda eşlikçinin yanında tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman e, burada sizin ittifakınızdaki arkadaşlarınız kendi intikallerini sizinle paylaşıyor. Güç sıralamasına göre sıralıyor zaten. Siz en güçlü oyuncuların yardımını buradan bir kerelik alıyorsunuz ve onu gönderirseniz eğer, çünkü bu kervanlar yağmalanabiliyor. O yüzden bunları korumak zorundasınız. Birazdan biz de farklı kişileri yağmalayacağız. Bunu eşlikçi olarak oyuncuyu gönderdim. Ve kendiminkini de gönderirken elimdeki en iyi 3 kahramanı seçmem gerekiyor ki kervanımıza saldırı yaptıklarında bizim ödüllerimizi yağmalamasınlar. En güçlü şekilde onların karşısında duralım. Kesinlikle her gün tüm kervanlarınızı kullanın. Mesela günde 4 tane hak var. Ben tabii bu hesabı aktif bir şekilde oynamadığım için sadece 2 tanesini, ama siz kesin 4 tane SSR seviye kervanınızı gönderin ve bedava ödüllerden faydalanın arkadaşlar. Kesinlikle burada ittifaktaki yardım taleplerini de kullanın. Arkadaşlarınızın sizden daha güçlü oyuncular varsa onların ekipleriyle savaşın. Aynı zamanda siz de burada yardım teklif edip arkadaşlarınıza yardım edebilirsiniz. Sizin askerleriniz de burada gözükebilir ve onlara yardımcı olabilirsiniz. Bunu da kesinlikle kullanın. Şimdi yağmalama kısmına geçelim. Yağmalama kısmına geçtiğimizde bu maviler R seviye, morlar SR ama sarılar ise SSR seviye arkadaşlar. Üstünde isim yazıyorsa bu sizin bu etkinlikte ittifak kavgasında yarıştığınız ittifaktır. Onlara saldırırsanız ekstra puan alabilirsiniz. Ama ödüller iyiyse saldırın. Mesela burada baktığımda bunların hiçbiri benim bir işime yaramıyor. Ya yarıyor tabii ama ödüller düşük. Burada benim size çok büyük bir tavsiyem olacak. Şimdi tek tek bakıyorum. Güzel, bir tane mitik veriyor, iki tane tılsım veriyor ama bizim istediğimiz şey bu değil. Hemen size ben güzel bir örnek vereceğim. 5 tane has altın veriyor. Güzel. Yanında bir sürü malzeme ama bu da değil. Burada arkadaşlar sizin almanız gereken şey kesinlikle demirci çekici. Bu etkinlik işte kaç gün sürüyorsa sadece yağmalamalarınızı demirci çekici üzerine yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ama demirci çekici yoksa burada yine aynı şekilde bu şekilde has altın olanları da alabilirsiniz. Has altın 3 tane zanaatkar vizyonu güzel. Şimdi yenileyeceğim. Burayı mesela beğenmedim. Kervanlar değişecek. Buraya tıkladığımda ödüller değişiyor. 3 tane demirci çekici veriyor. Şuraya baktığımda bu arada üstünde ateşler çıkan şey daha önce yağmalanmış anlamına geliyor arkadaşlar. O ateşler o yüzden çıkıyor. Buraya tıkladığımda yine 3 tane demirci çekici, 2 tane tılsım, 2 tane tılsım. Bu ödüller de gayet iyi. Yalnız rakibi yağmalamaya çalıştığınızda dikkat edin. Gücü sizden yüksekse onu yağmalamayabilirsiniz. Hakkınız boşa gitmesin arkadaşlar. Yenilemeye devam ediyorum. 5 tane gelmiş. Geçiyorum. Buraya geçiyorum. Buraya geçiyorum. Yenilemelikte sınır yok. İstediğiniz kadar ücretsiz bir şekilde yenileyebiliyorsunuz. Burada yine 3 tane demirci çekici var. Etkinliği gün bazında hesaplarsanız gerçekten çok güzel demirci çekici bu etkinlikten kazanabilirsiniz. Ve yanında verdiği şeyler de gerçekten çok çok değerli olacaktır arkadaşlar. Hemen yenilemeye devam ediyorum. Bu arada eğer burada güçlü ödüller görürseniz ama sizin gücünüz yetmiyorsa şu an bu durumda olduğu gibi buradan tıklayıp bunu transfer çete, dünya çete ve ittifak çete atarak oradaki insanlara saldırtıp o arkadaşın ödüllerini farklı kişilere yağmalatabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tekrardan bakıyorum. İstediğim ödüller gelene kadar sürekli olarak yağmalayacağım arkadaşlar. Sürekli olarak yenileyeceğim, özür dilerim. Yenilemeye devam ediyorum. Evet, bu aslında istediğim gibi arkadaşlar. Hem asfaltım veriyor, hem demirci çekici veriyor. Ama şey olsa daha iyi olurdu. İki tane yan yana üçer tane demirci çekici verse daha iyi olurdu. Bu durumda gidip bunu direkt yağmalayacaktım. Ama şu an muhtemelen bunu yağmalamaya benim gücüm yetmeyecek. Sadece bu videoda görün diye yapalım. Şu şekilde benim gücüm 120 milyonken onun gücü 180 milyondu ve kaybettim. Şimdi tekrardan etkinliğimize geri dönüyoruz.
Hakkım bu arada boşa gitmedi yağmalayamadığım için. 4 tane yağmalama hakkım var. Yağmalayabilene kadar gidecek. O kısmı yanlış söylemişim, özür dilerim. Evet, 3 tane demirci çekici, 3 tane zanaatkar vizyonu. Bu güzel bir hedef. Bu arkadaşı 2 kere yağmalayabiliyorum. Bir kişiyi sadece ard arda 2 kere yağmalayabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Yağmaladığımızda zanaatkar vizyonu aldık. Şimdi tekrar üstüne tıklıyorum. Bir daha yağmalıyorum. Maalesef demirci çekicini alamadık. 2 yağmalama hakkımız kaldı ama bu arkadaşı artık yağmalayamıyoruz. Sıradaki hedefime geçmem gerekiyor. Özür dilerim. Yeniliyorum burayı. Kesinlikle günde 4 tane yağmalama hakkınızı her gün kullanın arkadaşlar. Boşa gitmesin. Evet, bunlar güzel ama gerçekten çok çok güçlü hedefler. Her neyse, bu tarz şeylerle videoyu uzatıp sizde sıkmak istemiyorum. Bu iki etkinliğin ve bu arada çok güzel bir hedefmiş. Bu iki etkinliğin oynanış şekli bu şekildeydi. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlarda sorun. Aynı zamanda Discord ve Telegram kanalımıza katılıp orada da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu hedefimizi de saldıralım. İlkinde yine alamadık. Ve burada 5 tane has altın alabildik. Şimdiye kadar umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.